Audio Jungle. Nih, ada daster nih. Bagus nih kayaknya nih. Ah, kombe ah. Oh, nah dia congkoknya. Waduh, daster gua main dikempit lagi ayah. Waduh, Si ini Empok. dia. Lu rupanya malingnya ya. Rupanya lu congkoknya. Gua mah selama ini nyalain tukang korek. Rupanya mah Kagak, lu yang Pok. maling. Ini Kagak, kagak itu kayaknya daster gua sama bagus lu. dasternya. Bagus-bagus itu Jatuh punya gua. tadi di tanah, ketawa. Ah, sama daster gua bagus-bagus main kombe aja. Aduh. Awas nih kaki lu, weh, melonjor gua mau jalan mau liwat gua ke sana ternyata gua injek terus patah nih kaki lu lah. Udah, lah. Ya, nenek-nenek marah-marah ayah. Kaki gua lah pakai mau diinjak biar patah. Itu kenapa nenek-nenek itu marah ayah? Awama tuh nenek-nenek lah dari kemarin monyong ayah. Dikasih makan tuh nasi bukannya dimakan, dimonyongin ayah. Pegel yang ngurusin nenek-nenek. Itu makan sama ikan asin, jadi dia monyong. Habis nggak punya duit saya, Pok. Lu ngomongin gua ya? Gua jajalin sambal lu. Itu kenapa nenek-nenek marah-marah ayah, ngomel ayah? Gua pengen makan ma es krim. Hah? Makan es krim? Nenek-nenek ada ayah, udah nenek-nenek gak makan es krim lah apalah. Nah, nenek-nenek pengen makan es krim, beliin ada gak? Ih, bodo amat, Pak Eri. Nggak punya duit saya, makan aja saya kasih ikan asin. Segala minta es krim. Yang bener aja tuh. Jailah beliin apa kesian udah nenek-nenek. Memeta, Pak Eri. Kita kebiasaan. Udah beliin aja punya duit mah. Kagak punya duit. Minta sama RT. Di ngapain minta sama RT? Malu-malu aja es krim ceban minta ke RT. Dan ntar saya beliin, Mak. Tenang aja. Udah tenang tadi beliin. Ben, Ben. Udah Sini, kamu Ben. aja, Geben. Awam tenang. Mau apa, Mak? Nih, beliin nenek lu es krim nih. Busye, ada-ada aja nenek-nenek minta beli es krim. Kita ayah minta beli papeda kagak dibeliin. Wis, udah gampang. Ntar gua kocekin sagu, gua lilit pakai lidi. Busye, kata Dama nempel kertas layangan kali. Alah, papeda dari sagu, Ben. Udah sana buruan. Ntar nenek lu ngamuk tuh. Beli, beli, beli. Berapa lu? Beli es kebo. Beli es kebo. Nih. Bu Sepo, plastikin. Ya ilah, beli satu aja pakai plastikin. Atau dingin tangan kita. Nih. Nih. Makasih, Pak. Ya. Nenek-nenek mau kemana? Gua mau ngambil nasi dulu buat makan sama es krim. Waduh, nenek-nenek makan nasi pakai es krim. Nenek-nenek aneh ya, orang-orang makan sama ayam, makan sama es krim. Ci, kenapa itu? Udah pikun kali. Tuh semprot. Oh iya dah. Nih. Buset, es krim apa balok? Begitu amat lu. Mana dia es krimnya? Gua mau makan. Nih, es krimnya tuh, nenek. Di, ini mau bukan es krim, ini mah es kebo bakal minum. Gimana lu, Ban? Disuruh beli es krim, dibeliin es kebo. Salah. Atuh udah yang penting mah es. Gua kagak mau, gua pengen makan sama es krim, gua pengen makan sama es krim. Cih, nenek, Gua pengen kenapa makan itu? es krim. Pengen sama es Udah beliin aja. Gua pengen es krim, gua pengen es krim. Udah sana beliin lagi es krim. Kagak ada duitnya orang tadi Astaga, banyak. udah nih, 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 nih. Es krim, Sana beliin. es krim, pengen es Nih, krim, beliin pengen lagi, makan jangan es sampai krim. salah. Kalau salah, pala lu gua ketrok lo. Dasar nenek-nenek mitrang. Lama amat. Udah yang diem, penting nah lagi es krim, dibeliin. es krim. Lama amat Gua es mau makan krimnya. es krim. Penjauh Pak Eri belinya. Ada Atuh nenek es krim. sabar. Sabar, sabar. Tuh, nenek-nenek. Es krim. Tuh, es krimnya tuh. Udah tuh makan, Makan tuh. Udah pulang, saya mau pulang dulu lah. Mau ngapain? Mau masak lah. Nenek-nenek udah diam ini. Aduh. Udah tuh makannya, es krimnya udah ada. Saya mau nyuci, cucian saya banyak. Ngurusin nenek-nenek, memeta, makannya pengen es krim, udah enak ikan asin. Nah, gue taruh dulu nasinya, gue mau ngambil tesi. Gue mau ngambil tesi dulu, gue mau. Untung aja rambut wig doang yang kejambak bisa empok. Aduh, kalau kecandak bisa berabe gua. Bonyok dah. Aduh. Wangi es krim ini kayaknya. Aduh, iya wangi es krim. Aduh, kombe jangan ya. Kombe jangan ya. Ah, kombe aja ah. Oh. Wah, ini dia es krimnya. Kebeneran nih, sepi orangnya. Aduh, ada yang ngeliat nggak ya? Kebeneran gue dari orok belum pernah ngerasain es krim. Ah, gua kombe ah. Betul, kebeneran ini ada orangnya. Kombe ah, belum pernah gua ngerasain es krim dari orok. Oh, enak nih kayaknya nih. Di es krim gua mana ini? Woi, es gua mana? Es krim gua. Ye, es krim gua mana weh? Es krim gua mana? Es gua krim mana? Weh, es krim gua mana? Dih, aduh, Pak Eri mau kemana sih? Emang gak kedengeran nenek-nenek jejeritan? Iya, emang kenapa itu nenek-nenek? Takut kenapa-napa, yuk lihat yuk. Yuk. Es krim gua hilang, es gua krim hilang, es krim hilang. Nenek-nenek kenapa? Es krim gua hilang kemana? Es krim hilang. Kan bisa hilang. Nggak tahu. Gua ngambil tesi hilang. Ini Siapa yang nyolong es krim? Ci, atuh ini mah ada kucing kepala hitam kali. Masa ilok, Pok, kucing doyan es krim. Pokoknya mah es krim gua kudu balik, es krim gua kudu balik. Aduh, gimana ini Pak Eri? Udah kalau kayak gini mah kita panggil Cang Idin. Mau ngapain manggil Cang Idin? Dilihat-lihatin es krim hilang. Yaudah yuk, ntar mau kesorean. Ayo. Sekalian kita tunggu biar. Woi, es krim gua kemana? Lu mau kemana? Es krim gua mana nih? Idi lewer. Tuh nenek-nenek. Lewer jasa, dia mah udah di situ. Sampai jasa. Ih, ada bini Cang Idin tuh. Sekarang kita tanya ya. Yaudah yuk. Op. Kebetulan ada Nyai Idin. Main op-op ayam kan lampu merah. Mau apa lu? Nyai, Cang Idinnya ada. Kamu mau apa lu? Mau minta air. Di minta sih sama gue bukan air. Ci, Nyai, saya lupa belum salim. Enggak, maksud kita ini mau ngeliat-liatin. Nyai Idinnya nggak ada, pergi ke gunung. Ngapain dia ke gunung? Tahu dah, katanya mau ke gunung, mau buang ilmu. Habis dah ilmu gua dah. Aduh. Wih, gimana nih? Nggak Udah ada jangan bisik-bisik, gue gak tahu apa maksud lo. Tuh udah ambil airnya, gue yang bikinin. Ya udah ambil dulu. Tungguin ya, Po ya. Ya udah. Nyai sabar dulu ya, lagi diambil airnya. Emang kenapa? Itu si Geben neneknya, es krimnya hilang. Ya udah gampang itu urusan gua. Nih airnya nih. Nih Nyai airnya. Nih, ambil lagi. Ngambil lagi. Udah jangan banyak omong, ambil. Mau nggak lu? Nah, ambil dulu. Iya dah, tungguin. Nyai, airnya ke tadi kenapa diminum? Ya, gua lupa, gua aus. Ya elah. Nih Nyai airnya. Iya. Ya gua tahu dah sekarang, gua tahu masalahnya, gua tahu. Nah, ya gua udah tahu, belum? gua tahu. Udah gua tahu orangnya lengkoy, matanya biru, udah lu cari orang kayak begitu. Oh, yaudah, sini airnya. Kasih aja ya. Nih. Udah nggak usah. Udah ya Udah, nih. nggak usah. Udah kita pulang dulu ya. Yaudah Nyai. Ya, Nyai. Ya. Aduh. Sialan jasa. Gua nggak ngomong apa, gua disalah-salahin. Aduh. Aduh, sakit, aduh. Wah, ini dia nih orangnya. Ciri-cirinya mah iya. Matanya biru, orangnya lengkoy. Iya benar lagi. Iya, apalagi nih, Bu? Dia percaya lagi aja nih, Bu. Aduh. Cih, ada apa lo? Apa rame? Apaan lo? Ada maling? Kagak tahu, apaan kali? Coba kita lihat yuk. Ya. Aduh. Maling nih. Maling. Cih, dia lagi ayo malingnya. Lu pertama jadi maling lu. Apaan itu, Bo? RT, Bo. RT, Bo. Oh, RT. Mana? RT. Maling dia lagi ya sebentar. Kagak ada kapoknya jasa. RT, RT, woi. Maling nih, T. RT, RT, RT mana nih? RT mana nih? Teh. Katanya budak kali. RT. Wah, mau apa lu? RT RT saya lu. Gua nggak perlu lo, gua perlu RT lo. Sebelum RT lu pada ngelonjong sama gua aparat. Mana RT RT gua lu? harus ada gua. Mana RT lo? Mau apa dulu? RT maling nih. Maling teh nih. Itu jasa. Teh nih teh, maling deh. Tuh, malingnya dia lagi aja tuh teh. Aduh. Apa ini? Aduh. Buset, dia lagi aja. Maling apa emang ini dia? Ini orang tuh gua tembak-tembakin ngemaling gua nih anak nih. Cih, si bantet. Ji, apaan teh? Kita lagi lewat. Bisa main jembreng aja kita. Aduh. Lu jangan banyak Aduh. Si maling di kampung gua lu. Gua aparat di sini gua angsip. Wah, lu. Ya, kita biasa setan. Ci, emang lu maling nggak? Dari kemarin lu bukan maling, dibawa ke sini terus. Kenapa emang masalahnya ini? Udah teh kita bawa ke polsek lah. Ribet. Maling mulu sih, ini anak sebantet juga. Nih dia teh nih tadi nyolong es krim neneknya si Geben. Main kombe-kombe aja tuh es krim neneknya doyan. Ji, boro-boro kita ngambil es krim, Bu. Ngambil es krim kagak. Eh, udah lu. Masih muda lu, bukannya kerja nyolong aja lu. Maling mana ada ngaku. Ji, udah. Ntar gue yang beresin. Lu lagi jadi hansip bukannya ditengahin, lu jadi provokator. Udah jasa kita sama maling teh. Udah, kalau gini mah bukan sama RT kita bakar nih maling. Udah, ntar gue yang beresin. Ini teh urusannya bagaimana nih maling? Udah, ntar gue yang beresin dah. Udah, lu pada pulang dah. Ntar malingnya gue ngurusin. Nah dulu pulang-pulang aja. Komisi. Udah, besok balik lagi. Kasih dah. Ntar gue kasihin Denji surang sekali lah. Kali duit. Udah, pulang. Pulang lu lah. Awas ya. Udah, besok balik lagi. Pulang. Ribetin rumah RT aja, rumah aparat. Lu sih gue lihat dari kemarin ngemaling mulu, atuh istighfar tolong lu jangan maling mulu. Lu mau jadi apa lu? Hah? Lu mau jadi apa? Masih kecil lu jangan nyolong mulu. Itu tongor lu pada biru. Buset, dikecebok apa kali kemarin. Aduh, ini gimana teh? Tahu ini urusan. Ya tuh dia lagi sih. Kasih emaknya udahlah, ribet. Kasih emaknya ntar tuma nih nyolong lagi nih. Ci. Pok, ini kita nggak ada jatahnya, Pok. Ya, Pok, jatah kita sama RT gimana itu? Itu kan besok katanya dikasih denci sekali-sekali sama RT. Beneran nggak itu RT? Dan basi lagi dikasih nih. Besok kita tagih. Kalau nggak dikasih mah masih RT. Aduh, es krim enak ini kayaknya. Dari orok gua belum pernah ngerasain makan es krim. Aduh, coba dong gua buka ah. Jadi lah. Wuih, susah jasa. Enak. Pak, Anda bukannya bencong Angel Panhansa lagi makan es krim? Waduh iya, berarti kita salah orang, Po Eri. Ji, salah lagi ya, Po. Coba kita lihat ya. Terus ini kita gimana? Coba ya lah. Waduh, enak bener lu, Cang. Geben main gogar saya lu, Cang, ngeloncong jasa. Orang mau palang kabut nyariin. Gua ape ke Cang Idin minta air. Ayolah kita jingjing. Allah.